Molweni guys, it's another day, it's another vlog. Akho mnandi namhlanje. I'm taking my son home and uyayifinish. Akho mnandi, but I have to because mom's of Nesmele emsebenzi. Let's take cake. Ungayithathi nje wena. Azukwazi ungabi na roll on iveki yonke. Hello Los. Le nto yalo mntana izawuba lichuku lo. Phofu yaphela iveki seyiphelile loo nto. Iphi imoto? Boleka umimi imoto. What? What? Fanele umimi udiko. Izephi na? Yeah, babe. Andiyiboni ke sani follow up and ndiyatsha ke mna. Ndiyo ngabikho ko-ondela. Iyavakala. Chayisana. Bani? Into yenu ayongena. Andisoze ndingene. Andisoze ndingene into yabo babini. Andisoze ndingene tu. Bazokonwaba ngoba baphinde bohlake ngoba babini. Asiki sonke kanye. Apha ekhaya yonke into oyenzayo kufuneka uyenze ngesuphu. Bani ngathathisana yo7 nale sausage ngondenze kanje. Andenzanga kakuhle. Ekhaya ko street but xa ungayifakanga isuphu inyathi awupheke kamnandi. So now I understand ke mhlambi nangoku like kuyabanda, that's fine. Add. If mna bekupheka mna like this xele ba ndiyapheka, I don't do that. And yes ba ndiyajonga like adding veg. Ingathi ndenza wrong. Gravy. Maybe na soup goes wrong. Yeah, ke alile. Ngoye ngantoni? Alile siku. Ngantoni? Moto, nansi esofe nje. Ekhaya ko street but xa usenza ukutya uqala ngabantu abadala. Also ekhaya ko street but le ndawo yekatata like this part andazi nithi intoni xa nibiza but you can't give it to another person yekatata. Andikhathali noba isonka usisika utata ekhona okanye usisika engekho. This part and this one is ezikatata. Go straight to my father. You can't give it to another person engekho. I-crust uthi mama xa ibiza thina ke sasithi esikolweni ngumcrust. Nawe le nto ithi crust. Cela ningalwi guys, omnye makathathe inodolo omnye athathe imoto. Yho. Ayisona. Raising two kids at the same time.
Also ekhaya yakho street, but if ever uthe xa umsonga awasishiya esabantwana sokwenza umvubo xa ungekho mphokoqo, umphokoqo uzophekwa nguwe. If asishiyelanga umsonga sabantwana, abantwana kufuneka sokuhlala kumphokoqo mos sinabantwana. If awukho, it's on you. So being at home for me, like it reminds me everything. Elicephe kamama lophaka. Elicephe yintangam yebo. Nana tanga yam. In fact lindala kum. Umama wenzelwa idulu ngo-97 nango-98. So lidala elicephe kum. But I'm still using like almost everything, starting from teapot. Call it teapot elapha ekhaya kakhulu. Yedulu kamama. Like we know that. But hayi into ethile yedulu kamama. Which means umama wayeyithengelwe kowabo. Wayetshata. Nana. Okay, nana. Uyaphuma wena? Uyaphi? Udlala naba? Uyavuya. Ngokunetha apha phandle? Ngokunetha apha phandle? Anetha apha phandle. Ebonakala ubusuphanyana. Uyanceda xa kunje. But every day, and you understand. Eh? When? Okay. Yeah? Ngathi ke nini ba? Mntanam ndicela umama amcimisana akade. Uboy uzotyela apha. Ndicela umama acime. Ewe. Kani zakhe? Izale lezi. Zaphuma. Umuntu makame Uyohlala TV? Hayi bona yavuya. Saphansi. Yitya nana. Ungatshe ba? Mana mina seba abantu badala. Mntanam sizakathi bhabhayi. Iyanetha. Iyatyiza nansi imoto. Epha. Because sun singala. Ndasizoyimela lapha. Umfazi wakho bekhona. Kuthina. Kwenzeke nto? Naba? Intoni? Leleni. Nansi. Oh, asuka. Waphela ule. Yo, yasika. Yes, sasika mama. Yo, yasika yena. Awurhali mntanam awuziva shem. Ogqiba kwakutya yena kube nehluthi. Sambeni mani. Sambeni. Sambeni. Sambeni mani. Nalo mani ke ndimoyikayo lo mntana amfundileyo. Ndiyakwela. Ndiyikela lanto. Yima nani. Onde lobuya niba nibeke ke. Onde? Mama. Awubuya ni. Ndiyikela mama lanto. Ndiyike lanto. Mama ndiyike lanto. Oh. Ke ngoku Iphula mama, iphula. usiwa kanjani? Usiwa kuba bevuma ukufa besenzana le ntombazana. Biphuma. Uyophuma emzini sebuvume. Uyaphuma emzini ngo. Nami iphi isosi. Ngoyithatha kukamuthi. Yo. Vothathe nani? Vothathe. Baleka usubana sosi. Afunda ukuphaka la? Baleka. Nangusiqhamo sela. Baleka. Hayi ke so.
wade wamit Unayo imali, usenayo imali odumezela lo kalo. I doubt Yeah. Hayi lo waronda ombi lo lo house